السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus pengasuh musholla dan TPA As-Siddiqi Galis, salèrana sè molja Insinyur Al Ustadz Hafidhi beserta majelis keluarga, sè molja Kiai Haji Dahlan Masbah beserta kiai-kiai sè laèn, hafidhakumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ wali santrè, wali murid, kong-langkong wali dhâri santrè sè èwisuda, malar moghâ èlmona dhâddhi èlmo manfaat, dhâddhi èlmo sè barokah. Bân malar moghâ dhâri hafalan sè 2 juz, bâdâ sè 3 juz, malar moghâ sampè'a selesai sampè' 30 juz. Kalabân mutqin, kalabân tahqiq, bân malar moghâ andi'â akhlak ahlul Qur'an. Amin. Sadhâjâ santrè aktif, alumni, simpatisan, undangan rahimakumullah. È sala sèttong dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, bahwa Allah sè matoron, Allah sè ajâgâ Qur'an. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Sadaqallahul azim. Neng dhâlem ayat ka'dinto ta' ngangghuy mutakallim wahdah, tapè ngangghuy mutakallim ma'al ghair, kami, bukan saya. Sala sèttong dhâbuna ulama, aponapa ma' ngangghuy kalimat kami, kok bukan saya? Artèna, kaulâ ajunan ka'dinto èpakon sareng Allah, èparèngè tugas kaangghuy ajâgâ kamurniyan Qur'an. Karna terus terang, kètab-kètab sè bâdâ è bhumina mangkèn sè murni asli namong Qur'an. Laèn ampon tambâ'ân, tambâ'ân, tambâ'ân. Bâdâ neng sèttong aghâmana orèng, bâdâ Perjanjian Lama, bâdâ Perjanjian Baru. Pokokna cem-macem, bâdâ neng Matius, bâdâ neng Lukas. Lah, din kaulâ bân ajunan sèttong, sampai kapanpun. Tidak akan pernah ada tahrif, tidak akan pernah ada perubahan, tidak akan pernah ada penambahan. Nah, untuk menjaga keotentikan Qur'an ka'dinto adalah kita sebagai umat Nabi Muhammad ka'dinto èpakon kerja sama untuk menjaga Qur'an. Nah, carana kadhi ponapa? Bismillahirrahmanirrahim. Buka sejarah masa lalu. È nalèkana Nabi Muhammad ghi' bâdâ sowarghâna, ka'dinto para sahabat rata-rata apal, paham ka Qur'an. apal, paham. Anapa ma' bâdâ sala hafal ghi' paham? Apolong bân sombherra. Nabi Muhammad kan ketika tanya, "Jhâ' napa, jhâ' napa, jhâ' napa?" Wis, bâdâ sè ijazah langsung sareng Nabi Muhammad. Akhirnya beliau menjadi mufassir terkenal. Pasèra? Sapopona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Asmana Abdullah ibni Abbas, mènabi dâlem hadis èsebbhut "An Ibni Abbas". Abdullah ibni Abbas, ka'dinto sapopona. Dhâddhi nyamana Abdullah, pottrana Abbas. Abbas satarètan sareng abana Nabi Muhammad, sè anyama Abdullah. Berarti Ibnu Abbas ka'dinto Abdullah ka'dinto sapopo, berarti. Kèng ngodâ'ân. Sè palèng terkenal du'ana bâdâ duwâ'. Sè èdu'aaghi dâ' ka Ibnu Abbas. Sèttong, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ka'dinto. "Ya Allah, padâlemmaghi aghâma dâ' ka Ibnu Abbas ka'dinto, bân ajhârraghi at-ta'wil, tafsir." Alèm, pas. Pernah ètegghu' ka'dinto nèka, pon. Ètegghu'i ka'dinto, lambhungnga, ghânatè, pas èdhâbuin, "Allahumma hsyuh jaufahu ilman wa hikmatan." Kosa'èn bâi' dâlemma. Malè ta' anu, bâi' dâlemma Ibnu Abbas ka'dinto ilman, èlmo, hikmatan bân hikmah. Adhu alèm. Totta'an langsung. Tapè ghi' semma' bân sombherra. Mangkèn ghulâ bân empèyan la èdina sombher. Èdina bârâmpa taon? Èdina 1437. Karna taon Hijriyana 1447. Ayo, ayo. Malè onèng, mèyan. Mangkèn nèka kan peringatan Maulid Nabi, ta' ènggi? Ènggi kan? Maulid Nabi mangkèn nèka jhâ' sakèng ulang taon, jhâ' sakèng ghi' bâdâ sowarghâna beliau. Mangkèn nèka omor 1500 taon. 1500 taon. Ma' bisa, kan? Ore. Nabi yang diangkat menjadi nabi omor 40. Lerres. Jadi berarti nèng Mekka omor 40 diangkat menjadi nabi. Marè 40, ka'dinto diangkat nabi. Nabi ka'dinto bâdâ nèng Mekka 13. 13 taon, berarti 53. Pinda, Mas. Ka kamma? Ka Madinah. Lah, pindana nèka ampon omor 1447. Kan taon Hijriah, kan? Hijrahnya Nabi itu ampon omor 1447. Pon, patambâi 1447 bân 53, ta' 1500. Ènggi, 1500. Mon èkorangè 10, karna sampon 10 taon dâri hijrah, Nabi Muhammad wafat. Berarti Nabi Muhammad ka'dinto wafat sampè' mangkèn ampon ollè 1437 taon. Berarti sè èdina bân sombher ollè 1437. Enjâ' rèng Probolinggo, ghuru pon. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu pon. Kaulâ bân empèyan nèka la, duh, ta' onèng sè matora. Dhâddhi mon bâdâ kagiatan mangkèn kalakowanna manossa can-ngètan, ajhâr bâk patot la jhâ' jhâu. Kasetrum, jhâu. Jhâu. Èdina'aghi, jhâu. Mangkèn sè aghâbâyâ setrum, bâdâ setrum kèng èyangghuy abân dhibi' bhâi lèlè'-mèlè' rowa. Apa polè dâlâ nyetruma ka orèng, rè, kan. Kadhi dhibi' lèlè'-mèlè', èngghi santolo, teppa' ka santolo, baterè lambâ' ghuru, sè la baterè ghi' ta' ècas. Ghi' ta' èsterek can lambâ'. Adâ', nèng. Ampon. Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' nèng sèttong kennengngan, sè canjhâpon dhân kaulâ, kènto ampon la dâpa'. Lambâ' saya'ti, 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 akan datang, akan datang. Mangkèn bânnè saya'ti pon. Ata la dâteng. Dâteng, pon. Torè bherri'na conto sèttong, ta' la dâteng. Tor jujur, la. Kaulâ la kadhung èonjhâng. "Saya'ti 'alan nasi zamanun," bhâkal dâteng ka manossa sèttong zaman. Halakur rajuli ala yadi zaujatihi, orèng rè ancor ta' ancora, arèya ghu'-lagghu' èpaancor binèna. Wa waladihi, èpaancor ana'na. Wa walidihi, èpaancor rèng towana. Carana dâ' remma, yu'ayyirunahu bil faqri, èca'-koca'è malolo poran rèng ta' andi'. Mangkèn bâ'-dâpa'a mon bâdâ ana' bân manto ta' andi', ta' èdhebbhi-dhebbhi, pala èca'-koca'è, dâpa' ta' dâpa'? La, la, bânnè sayakti, ata berarti. Bânnè sayakti berarti ata. La dâteng, bhender? Paghi' ètambâi nèng hadis nèka. Yukallifunahu ma la yutiqu. Ajârèya orèng-orèng ajârèya sampè' memberikan beban dâ' ka sè èkoca'è. Jadi èberri' beban sè ka'dimma orèng ini ta' kèra mampu. Coba bâ'na alako padâ bân mabârâ', lè padâ soghi bân mabârâ'. Coba bân papadâ bân tarètan, malè padâ bân tarètan. Èdhing-bhândhingngaghi, kan bânnya' sè sanèka. Fayadkhul, fayadkhul, akhèrra orèng pas maso'. Fayadkhulu, orèng pas maso'. Al-madakhila, dâ' ka tempat-tempat maso', dâ' ka kalakowan-kalakowan, allati fiha yadhhabu dinuhu. Sè dhâri kalakowan ka'dinto, aghâmana akhèrra pas rosak. Dhâddhi abâ'na pas nèkat. Apa sè nèkat? Ngèco'. Apa pas nèkat? Korupsi. Apa pas nèkat? Lobâr la ta' tao jhâ' endi-endi orèng. Sè pentèng napa? Sèttong, ta' èkoca'è mèskèn. Maso'? Kalangkong. Berarti la ta' temmo jhâ' è ka'emma, ta' è Blumbungan, ta' è Palakpak nèka maso' ka Galis la dhâ-padâ. Ghulâ ghi' buru dâteng ghellâ' para' sobbhu, alènglèng, alènglèng neng Tapal Kuda, Pasuruan nèka malènglèng, lènglèng. Bilâ pidato, bilâ menginjak bab nèka, padâ, jhâ'. Berarti la dhâ-padâ. Mosom, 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 mosom. Dhâddhi mangkèn sè èangghep orèng mon so. Bhender. Kalangkong. Berarti jujur, ya. Dâ' remma nasib sè ngangghuy. Sè ngangghuy mahkota. Nèser ghulâ, polana nèka odi' 30, 40 taon, 50 taon sè bhâkal dâteng. Mon ghulâ bân sampèyan ta' lebbu tana, Ka'. Arèya, rè, sè din-raddhin, jârèya. Duh, mon satèya ghu tao apa? Jâwâ la ngècot ès kabbhi. Buru, ngakan pentol, sè pentèng la bâdâ pentol la tennang. Bâdâ ès la tennang. Kèng dâ' remma 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Jhâ' bâ'-abâ'ân ghi' odi', lènga' nèka kabâdâ'ân. Lerres ghi? Allah, nèser. Modi ghâllu bân bhing lahèr. Modi ghâllu, mangkana ghi' bâdâ sè akabin, can. Mangkana ghulâ ghi' andi' ana' sèttong ghi' ta' akabin, pas kadhâ' apa tang kompoy ghulâ. Mon andi' pesantren, pas dâ' remma santrèna ghu'-lagghu'. Hah? Oh, abcan sapa, Bit? Jhâ' lè kabâlâ sayakti, ko', abit. Apa la bâdâ kabhâr ghi' buru la sayakti, ghi' la abit apa sampèyan? Hah? Allah, la semma' kèlong, tèmbhâng lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè, ghâlânon nyo'on sapora, wahai orèng Galis. Mon ghun kiamat sè teppa' kiamat dhâddhi ulama ta' ngètèk sakalè. Polana pas matèya kabbhi, ro. Tapè sè bhândhârâ panèka ta' lem kiamat, kèng rassana kiamat. Bhender? Rassana kiamat ta' kiamat, kèng rassana kiamat. Ko'-nako', kabâdâ'ân nga' nèka, nga' nèka. Jhâ' nyabâna orèng acora' kèng padâ bân nyabâna kocèng ro mangkèn. Èpatè'è, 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 caro, caro. Èka nyabâna kocèng. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk è Tanjung, è taon 80-an. Lambâ' nèka hampir taon 90 bâdâ kejahatan palèng viral lambâ', ta' toman bâdâ rèng jahat nga' ghânèka. Mutilasi nèng daerah Kraksan. Mutilasi nèka orèng patè'èn pas èthok-ketthok, èghel-toghel, lo. Èangghep ko' sapè, ro. Lambâ' Mbah Jiwo nyamana. Ghulâ ghi' enga', enga' sampèyan? Ah, bhender kan? Mbah Jiwo. Mbah Jiwo nèka thok-ketthok. Anèka orèng dianggap paling jahat pada waktu itu. Mangkèn sè anyama mutilasi rè la biyasa. Huh, mutilasi la biyasa. Selingkuh-selingkuh, èajhâk ka kamar. San la èajhâk ka kamar, kalowar, la temmo èsothok dâri attas. È dâlem la bâdâ cèthak, bâdâ anu, malè ghel-toghel. Allah, dâ' emma otak rèya. Ghulâ ri'-bâri'ân konjhângan ka Surèn. Pondok Pesantren Miftahul Ulum Surèn. Sala sèttong bhisana Nurul Jadid, bhisana Kè Dul Wafi. Karna Nyi Ja'faroh ollè pottra Ra Muhammad nyamana, pottra Kè Surèn. Ka'dinto para rabu alè'na Ra Muhammad nèka selaku pengasuh pasambutan. Sambutna nèka mokka' HP, Ma'. Mokka' HP bâsa nèka. Èpakèdhing ka orèng, ka wali santri kabbhi ghuru èpakèdhing. Napa ternyata? Ternyata kabar bâdâ ana' kènto arè'-rè' lè'èr embu'en. Allah. Arè'-rè' lè'èr embu'en. Embu'en bârâmpan tèdung èrè'-rè'. Ternyata ka'dinto san la ètangkep bân polisi, mellèya narkoba ta' andi' pèssè. Tenang, tenang, tenang. Dina jhâ' tek-nyetek, pabiyasa, ro. Ta' osa takerjhât, ro, pabiyasa, ro, padâ, ro. Adhu, ma' teppa' kangko', jhâ'. Anu, ampon, ampon, ampon. Biyasa, biyasa. Tenang, tenang, tenang. Mon la anu, ambu. Èrè', èrè'. La ghulâ bân panjhennengngan mon bâdâ kejadian, bâdâ morèd nuntut ghuruna, bâdâ wali morèd nuntut ghuruna. Mon can ghulâ la biyasa. Embu'en èrè'-rè'. Embu'en èrè'-rè', apolè ghun ghuruna. Mangka can ghulâ mangkèn ru-ghuru rè osa bâk jhâr-ajhâr silat rowa. Bhunten, ghuru. Sawaran, apa ongghuwân, ghi? Wah, jhâ' lalamba Allah makon. Ayo, persiapkan dirimu untuk menghadapi musuhmu dan musuh agamamu. Jhârân-jhârân persiapaghi, kekuatan-kekuatan siapaghi. Soro jhâ' neng-enneng, Allah sè makon, dhi, ghi. Jhâ' neng-enneng, jhâ' morèd lalap-èlap. Wah, mangkè ghulâ mangkèn. Bâgi bâca ca'-bâcaan mangkèn. Awa èngghi. Tako' bâdâ trè-santrè sè dâri lowar pajhât lè ta' ètemmo dâ' remma'na rowa. Dâri Papua, dâri kamma, pas maso', pas dup-nyelundup, ana-pola. Saajhâr èlmo pak-tempak nè' sakonè' rowa. Oh, sata. Awa, kèyaè lambâ' kan sedikit lagi, Pak, ghi. Èngghi, ghulâ lambâ' andi' ustad nyamana Ustad Mudawwir. Mon toju' nèng nèka, Pak. Saporana tokang syuting, sampèyan parèpot, Bu. Tèngghâl kan padâ bâjâr. Anè, nga' nèka, nè. Nèka bâsaghi, nèka, nè. Nga' nèka. Ustad Mudawwir nè mon alèngghi nga' nèka. Nèka ustad seppo. Ghulâ mator. Ajunan mènabi alèngghi ma' sapanèka, Kèyaè, ponapa can ghulâ? Ini palèngghina Kè Zaini kadhâ' ini lambâ', Musleh. Kadhi ponapa ma' alèngghi kadhi kadhi? Ani ini mon bâdâ moso langsung karè nyèmpak. Si, arè iyâ mon lambâ' ma' tao, ya. Loh, mangkèn ghulâ bân sampèyan para rabu terlalu tenang. Dâri tenang, ya cekkel jiyâ bân morèd apa? Oh, waspada. Enjâ' sampèyan jhâ' pencegahan, mencegah lebih baik daripada mengobati, kowa. Mencegah kan modâ, mon mengobati kan larang. Betul? Mon sampèyan dâ' remma sebagai rèng seppo, satu-satunya cara sampèyan, mon sampèyan pottrana terro dhâddhi rèng saè, pasemma' bân Al-Qur'an. Alhamdulillah, nèka ghulâ bân sampèyan mangkèn ghânèka ampon sudah memasuki wisuda nèng tahfidz Al-Qur'an TPA Siddiqi, malar moghâ barokah. Tepuk tangan untuk madrasah ka'dinto. Amin. Lah, nèka sè èkamaksod ma'lè ajâgâ. Nah, ketika dhimèn para sahabat sudah wafat, orèng-orèng sè hafal Qur'an ampon wafat, maka kemudian ada usulan andaikan Qur'an nèka ètolès kadhi ponapa. Dâ' sè setuju asal. Sapa dhi? Wella, Nabbhi ta' toman nolès Qur'an, ma' satèya pas ètolèssa. Cangkolang. Pas bâdâ sè usul. Mon tolos pas tadâ' rè kadâ' remma lagghu' èbâtambâi Qur'an. Ella, itu. Akhèr carèta napa? Pas bâdâ sè usul. Ngèrèng. Torè pon sepakat, kita sepakat. Sepakat ètolès ngangghuy Al-Khattul Utsmani. Nah, è bâktona sepakat ka'dinto, kènto bâdâ syarat. Apa syaratnya? Syaratnya setiap ayat yang masuk itu harus punya bukti otentik. Fatihah maso'. Sapa sè andi' buktè jhâ' Nabbhi Muhammad ètoronè Fatihah? Kaulâ. Kaulâ ètolès bi' kaulâ è compo' kassa. Nèka nè, bâkto Nabbhi Muhammad ètoronè Fatihah. Terros nèka. Ternyata sè 30 juz ka'dissa' lengkap, Pak. Karè dua ayat. Karè dua ayat. Dua ayat terakhir surat At-Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Ini kita nyaki. Ayo, siapa yang punya bukti kalau Muhammad dulu, Nabi kita, Nabi Muhammad dituruni ayat ini? Adâ' sè andi', Ka'? Adâ' sè andi'? Pas bâdâ rèng binè' sèttong, nyamana Hafsah, pottra binè'na Sayyidina Umar, pas adhâbu, "Ghulâ andi' buktèna è compo', èkowa." Nèka. Sèra Hafsah, rajina Nabbhi Muhammad. Yâ, rèng dâlem rè, Kè. Ta' nèng bahas, jâ. Enjâ' rèng ghâlis mangkèn ordal, jadi orang dalam. Yâ, langsung, bah. Dhâddhi, maka Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain Mekkah, ghuru-ghuruna è Kèyaè Madhurâ, adhâbu, "Jhâ' sakènga tadâ' rèng binè', penulisan Al-Qur'an ta' kèra ghenna' 30 juz." Dhâddhi barokana rèng binè', penulisan Qur'an akhèrra ghenna' 30 juz. Karena sè andi' dua ayat terakhir di dalam surah At-Taubah adalah orèng binè'. Nah, ibu-ibu punya peran serta sè bingkèng. Tepuk tangan, Bu, Ibu. Kèng jhâ' tepuk tangan malolo. Halo. Ghânèka sè tin-ratin sè bâdâ mahkotana ghânèka. Ghânèka bisa cekka' apalan bânnè can eppa'. Can embu'. Heeh. Ghânèka mon ènte' èdingngaghi. Jhâ' wal-nyangkowal. Ghânèka mon è pamondhuk, pernah ta' pernana, napa can embu', bânnè can eppa'. Karna mon embu' nèka la ngoca', "Ta' ollè ambu." Ghuru ta' kèra ambu. Makè eppa'na ta' kèra bângal. Karna eppa' tako' ka embu'. Maso', maso'. Sip. Berarti sampèyan bân ghulâ satu server. Nah, dhâbuna Kè Sattar, dâ-padâ. Wis, dâ-padâ. Dhâddhi mon bu-ibu nèka sekken, nèka noro' kabbhi. Makè la bâdâ nomer, rè tako' ka sampèyan, Bu. Korang rajâ nomerra nèka. Tako' sampèyan nèka. Sampèyan nèka, pa'-bapa' nèka, èlong-kalongè la endâ' nèka. Demi sèra? Ha? Demi ana'. Ghi betul? Demi ana'. Sabâb mon ta' endâ' èkalongè, kèkèrè bân bu-ibu. Bân sala la ta' noro' nerraghi. Aku nèka kalongna la ta' endâ'. Aro'-toro' ra. Iyâ, iyâ, mara, mara, mara. Bhender? Padâ. Wis, ghulâ mènta tolong. Mon usus lakè'an, seragam-seragam sampè' sè ta' seragaman, èdu'aaghiyâ, mandhâr lancar rejekkèna. Mandhâr bânnya' rejekkèna. Mandhâr barokah rejekkèna. Wis, dhâr sèhatta. Karna sè èkabhuto rèng lakè' nèka lancar rejekkè, sehat. Karna mon lancar rejekkè, biaya lancar. Mon sehat, bisa melindungi. Paham? Mon urusan pendidikan, ajâriyâ. Jhâ' kodhung, jâriyâ. Mon can ghânèka la ngoca', "Ambo!" Ambo, pakon. Ambo. Makè can bapa' ella ra ambo. Jhâ' ro'-noro' bân bâjâna ko'. Ambo. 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 Mon ko' èparèksanè sareng Kè Mukri dâ' remma, ompama èpamoso Kè Polargan. Mon èparèksanè bân Kè Mukri dâ' remma, bâjâna ko' ngoca' apa? Mon la binè'an la ngoca' dâ', "Iyâ la, iyâ, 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 yâ, torè." Bhender? Sakalangkong. Dâ-padâ. Kaulâ bân sampèyan makè la ngoca'a, pacè' kowat, ta'? Malarat, ta'? Mon ghânèka ta' sojud, berrâ', Ka'. Pagghun padâ bân bâto, dung tatandhung rowa. Pagghun dung tatandhung. Bânnya' carèta nèng è compo' nèka. Jhâ' bânnè santrè sakonè' è compo' nèka. Sè kasus persis ghânèka. Can-eppa'an. Sambung du'a èngghi, Kèyaè, dhâr parèngna pernah nyo'ona aèng barokah, wa. Embun, makalowar lemari. Eppa'an mènta aèng polè pernah. Embun, lemarina èpakalowar. Iyâ kala eppa'an. Burung makè aèng barokana. Tekoe, tekoe. Nabi itu paling seneng mon ummatta berkualitas. Nabi ini paling seneng mon ummatta banyak dan berkualitas. Nah, semoga anak-anak kita ini akan menjadi umat Nabi yang berkualitas. Amin. Nèka sè mabhunga kaulâ bân sampèyan kaulâ lagghu. Amin. Ya, mon dâ-padâ pangaterro, kan padâ ta' paè èbher, dhâr soghiyâ. Dhâr tekka' hajat. Dhâr tèngghi dârâjat. Akhlak ka berakhlak Qur'an. Amin. Arè kan ta' paè èbher, kè. Dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Aa, ghânèka ta' paè èbher. Parkara kèng paparèng, iyâ matemmo ngono. Matemmo. Kèng kaulâ palèng iri mon orèng andi' ta-pottra jâ molja pan-mapan lem-alem. Iri kaulâ. Nèng lem atè kaulâ adheg-ledheg sini. Padâ mon nemmonè aèng è man-kaman, pas aèng rè lancar. Mon ètotop, pas leddhu'. Dhâddhi aèng ghânèka èbuwâng terros. Cermet kaulâ, polana è roma malarat aèng. Dhâddhi iri lem atè kaulâ. Dâ' remma sè terro ghâmpang aèng. Pan terro andi' ana'. Dâ' remma terro andi' ana' sè jâ molja. Nah, hari ini kita sudah pas. Pilihan kita pas. Apa? Èpasemma' ka Qur'an. Orèng semma' Qur'an pastè molja, Ka'. Anapa? Qur'an, ta' langkong, ghi. Ma' dhâddhi Qur'an. Jhâ' orèng maca sholawat lè bisa dhâddhi mursyid. Orèng lebur maca sholawat, sholawat lè bisa dhâddhi mursyid. Lissolati alaihi sholatu wassalam fawaidu la tuhsa. Bagi orang yang membaca sholawat itu banyak manfaat yang sampai tidak bisa dihitung. Yang pertama, annaha tajlul qalba anidz zulmah. Yang pertama adalah bisa menyinari hati dari kegelapan-kegelapan. Yang kedua, wa tughni anis syaikh. Dan sholawat itu bisa cukup sebagai guru. Artinya, kalau kita tidak punya guru mursyid yang sempurna, ayo kita berguru kepada sholawat. Kenapa? Karena sholawat berfungsi yang nomor tiga, wa takunu sababan lil wusul. Orèng maca sholawat ka'dinto bisa dhâddhi sebab dâpa' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Apa polè pas lebur maos Qur'an. Nah. Walau ta' paham, walau ta' paham. Sapa sè pas paham 30 juz? Jhâ' makè sè apidato rè ta' paham 30 juz. Mon ghun pèra' tafsirra, maca tafsir sè dâ' èbâca, èngghi maca ghun. Mon sè pas paham asli 30 juz, malarat. Malarat. Karena semakin dikaji, semakin abâ' ka'dinto semakin budhu. Sampè' ètantang nèng dâlem Al-Qur'an, jhâ' sakènga ju-kaju sè bâdâ è bhumè èpadhâddhi pulpèn, jhâ' sakènga aèng sè bâdâ è tasè' èpadhâddhi mangsèn, kabbhi sampè' tompes, Qur'an masih belum selesai penjabarannya. Allah. Alhamdulillah, malar moghâ rajâ manfaat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ala Muhammad, sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat. Parnyo'onan palèng akhèr, kita minta ka Allah è dâlem peringatan Maulid Nabi pas ghi' bâdâ tahfidz Qur'an. Samoghâ orèng-orèng sè hadir mangkèn bilâ palèman bâdâna dhâddhi jimat kasalameddhân. Amin. Kaulâ mator enga' nèka, nèka tidak sederhana loh, Pak, Bu. Kita hadir di tempat ini, tantona bâdâ sir, sirra Qur'an, bâdâ rahasia Qur'an, bâdâ sir Molod Nabi. Mangkana, ghellâ' kaulâ sepintas mèrengngaghi dhâbuna Ra Azaim Ibrahimi. Kompoyya Kè As'ad Syamsul Arifin, pangasuh Pondok Pesantren Sukorejo. Ka'dinto ca'èpon, aponapa tolèsan Nahdlatul Ulama, ad-dhad ini paling rajâ bâdâ è adâ', kan ada begitu itu ya. Kemarin ketika peringatan Maulid Nabi itu, anapa ma' ad-dhad bâdâ è adâ'? Ad-dhad pas rajâ bâdâ è adâ', kan bâdâ è attas, Nahdlatul Ulama, congo' ad-dhad. Ternyata ad-dhad itu adalah Nabi. Karena Nabi itu menyatakan, "Saya itu paling fasihnya orang kalau membaca huruf dhad." Dhâddhi, sampèyan makè la leddhu' apa-apana maca dhad. Wana bo, sedek-sedek. Sampèyan ta' fasih, ghi. Paling fasihna orèng maca dhad panèka Nabi. Dhâddhi, "Afshahu man nathaqa bid-dhadi. Huwa afshahu man nathaqa bid-dhadi." Beliau itu, Nabi Muhammad itu paling fasihnya orang yang membaca dhad. Jadi, dhad di Nahdlatul Ulama itu, dhad itu adalah Nabi Muhammad. Kalabân barokana enga' nèka para tarètan sampè' mangkèn, alhamdulillah. Walau banyak cibiran, walau banyak makian, tapi Nahdlatul Ulama masih tetap eksis, barokah. Dhâddhi, kita ka'dinto mon pas nalpè' mangkèn, niat nalpè' peringatan Maulid, pas dhâddhi jimat kasalameddhân, insyaallah. Ètalpè'èn, ponapa? Sir, salah satu sir min asrari Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyo'on sapora, pajhât setiap tahun è ka'dinto semakin malam, karena peserta wisudanya semakin banyak. Makè compo' la sanèka. Dhâddhi pajhât panjhennengngan ponapa kodhu pasabbhâr, karena intina mangkèn wisuda bânnè pangajiân. Karena mon sè morok, ya la rèya ghun-pagghun ta' bâ-obâ. Essèna la ghun-pagghun. Acarèta napa, Mbah? Acarèta napa, ghun? Acarèta pajajaran sanèka. Kèrèng nèka adalah Maulid Nabi, bercerita tentang Nabi Muhammad yang sesuai dengan tahfidz Quran, yaitu yang saya tadi jelaskan. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokana. Langsung duwâna. Torè duwâ molod bân duwâ kamanfaatan èlmo tapotra. Allahumma, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikina linahjihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bidaini hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatih, wa amitna ala hubbihi wa jama'atih. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika, warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على محمد.